Lamsogo North East Tripura channel o ang nongni logi tongo Gracie, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Durga Prasanna Deb no butharjakmani no twi tei so haino hai police remand o thangkha majra gwnang Birchakra Ghosh. Durga Prasanna Deb no butharjakmani no twi tei so haino hai police remand o thangkha majra gwnang Birchakra Ghosh. Salchi brwi ni bagwi Dharmanagar rohorjakha tei khoroknwi majra gwnang Pradyut Kumar Dhor tei Susmita Sarkar no. Khoroktham no police remand ni yagulo kwrak salo CJM Dharmanagar hajri khlaijakha. Mamla naigolwi police officer Pranjit Malakar o mamla o remand sanwi Dharmanagar kaisa forwarding joma khlaikha. O forwarding no rwgwi bo sakha, Susmita ni kok no rwgwi saimankha, Birchakra patimung ni jorao Susmita ni logi no tongmani. Guli kokjakmani yagulo Birchakra khari thangkha, birkhung bai khe puila Guwahati yagulo Kolkata thangkha. Mobile ni sim bo swlai naharkha. Biki butharjakmani mamla o bini hi Bulti Deb no o salo Dharmanagar kok swngkha kerong kwrwng Arindam Bhattacharya tei Gautam Banik. Borok o salo Bulti Deb ni wngwi okalotnama Dharmanagar joma khlaikhe Dharmanagar amo narakha. Police o mamla o buthar phuru samungo nangmani manwi mankha. Ayang babaisa bwkhak Susmita tei Pradyut ni tei kwtal khlai remand o sanliya mamla naikolnai police officer. O mamla o police kaisa case diary bo CJM Soikot Das ni court o hajri khlaikha. Mamla bai kwrwngjak special PP Shankar Lodh sakha, Durga Prasanna Deb urf Biki no butharmani o mastermind wngkha Birchakra Ghosh. Butharna swkang Birchakra kubuni majra gwnang rok bai kok salaimani bo romjakha. Ayang kubuni bwkhak Susmita tei Pradyut ni jamin sanwi defense counsellor kerong kwrwng rok. O mamla o majra gwnang Birchakra Ghosh ni kerong kwrwng Samrat Kar Bhowmik police ni rohorjak notice no twi bo sawal khlaikha. তিনজনকে প্রডিউস করা হয়েছিল। বীর চক্র ঘোষ, ওকে আমরা প্রেয়ার করেছিলাম 8 দিনের police remand, court 6 দিনের দিয়েছে পুলিশ রিমান্ড। আর সুস্মিতা সরকার এবং প্রদ্যুৎ ধর চৌধুরীকে আমরা জেসির প্রেয়ার করেছি, court JC grant করেছে ফর ফোর্টনাইট। আবার কবে উঠবে কোর্টে? নেক্সট ডেট বীর চক্রকে 6 দিন পরে, আর ওদের 15 ডেজের পরে। এই, মানে, এই ঘটনায় নতুন কোনো আপডেট পাওয়া গেছে কি বা নতুন কোনো কিছু হয়েছে কি? এখন ইনভেস্টিগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশন পার্ট তো সবাইকে বলা যাবে না, যা আছে। একজন যদি অ্যারেস্ট হয় তখন দেখতে পাবো। যারাই আটক আছে তারা কি পুলিশের সাথে সহযোগিতা বা আপনাদের সাথে সহযোগিতা করছে? এখনো সবাই সহযোগিতা করছে না, কিছু কিছু সহযোগিতা করেছে, তা দিয়ে আমরা ইনভেস্টিগেশন প্রোগ্রেস করছি। This is আমার কাছে যা রিপোর্ট। আচ্ছা, আপনি বলেছিলেন স্যার, ওই যে ডিভিআর যেটা, CC camera DVR, এটা সম্পর্কে কোনো আপডেট হয়েছে কি? এটা নিয়ে আজকে সম্রাট কর ভৌমিক, মানে সিনিয়র অ্যাডভোকেট, উনি একটা অ্যাপ্লিকেশন করেছিলেন। 91-এ ওনাকে যেটা দেওয়া হয়েছে তার জন্য যেন সেফগার্ড দেওয়া হয়। এখনো অর্ডারের কপিটা আমি পাইনি, বা কী অর্ডার হয়েছে এ ব্যাপারে ডিটেলসটা আমার কাছে এখনো আসেনি। জাস্ট এতটুকুই মেসেজ এসেছে রিমান্ডেরটা, ওদের এটা ডিটেলস আসেনি, তাই আমি এখন কিছু বলতে পারছি না। এমনি হিয়ারিং হয়েছে, এতটুকু। Kwraksal Bishalgarh ni Central Jail ni saja manjajak asami Swarna Kumar Tripura khari thangmani patimung no twi urpati laijak Bishalgarh amchaio. Kwraksal sarigo hakor super hai khe ba Bishalgarh bwkhak step Rakesh Chakraborty Bishalgarh thanao kisaswk jailer no kebengwi mamla khlaimani. O mamla no cherwi naina ongkhorwi srang saldi boro Bishalgarh thanani police Central Jail ni jailer Mohammad Mafiz Mirza tei sentry Topon Rupini no romkha. Saimankha romjaknai rokno sangrong salo police remand sani Bishalgarh bwkhak state Darbanogo tisajaknai. আমাদের এখানে গতকালকে একটা case, FIR registration হয়েছে। আমাদের কেএসটি, কেন্দ্রীয় সংশোধনাগার থেকে একজন life convict escape করেছে। তো ওর এই কেসের ইনভেস্টিগেশনে আমরা দুজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং ইনভেস্টিগেশন আমাদের চলছে ট্রেস করার জন্য। স্যার, কি নাম তাদের? একজনের নাম মফিজ মিয়া, মোহাম্মদ মফিজ মিয়া, আর একজনের নাম হচ্ছে তপন রুবি। কি করতো তারা? তারা জেল কর্মী, ওয়ার্ডার, কেন্দ্রীয় সংশোধনাগারের কর্মী। স্যার, যে আসামিটা পালিয়ে গিয়েছে, তার কি নাম, স্যার? স্বর্ণ কুমার ত্রিপুরা। স্যার, তাকে খোঁজার জন্য কি কোনোখানে তল্লাশি চালানো হয়েছে? সমগ্র প্রসিডিউর করা হচ্ছে, তাকে তল্লাশি করার জন্য যা যা করণীয় সব কিছুই করা হচ্ছে। স্যার, জেল থেকে কিভাবে পালিয়ে গিয়েছে এমন কোনো তথ্য কি আপনারা? প্রক্রিয়াটাই আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দেখছি। ইনভেস্টিগেশন করার জন্যই তো আমরা তাদেরকে অ্যারেস্ট করেছি এবং যাবতীয় যা ইনভেস্টিগেশনের ফর্মালিটি আছে সব কিছু করা হবে। Teliamurani Mohorchora thangma laharo Icharbil amchaio lahar patimungo patikha khungsa auto malkhung. Patima thaio sak dukhu mankha khorokba. Teliamurani Mohorchora thangma laharo Icharbil amchaio lahar patimungo patikha khungsa auto malkhung. Patima thaio sak dukhu mankha khorokba. Koktwma rwgwi saimankha patima thaio sak dukhu manai khorokbani mung Nikita Das umor 20, Onita Sarkar umor 24, Suchitra Biswas umor 27 tei Bipul Nomo umor 45. Tongkosong lukurok patimung nugwi logi logino koktwma rohorkha Teliamura hor bwthanai birindiarokno. Koktwma manwi hor bwthanai birindiarok patima thaio phai sak dukhu manjakrokno Teliamura bwkhakse sakhamnogo twlang thangkha. Koktwma sima jora tei sak dukhu manjakrok jotono Teliamura bwkhakse sakhamnogo sak naijak tongo. কোন জায়গা যাইতে আসলে? বাড়ি কোন জায়গা? কই থেকে যাইতে আসলে? মানে কই থেকে যাইতে আসলে? বাড়ি? হাসপাতাল থেকে? আচ্ছা। নাম কি, নাম কি? আপনার নাম? বাড়ি? কিতা দিয়া যাইতেছিলেন? কোন জায়গাত হইছে? অ্যাক্সিডেন্টটা কোন জায়গাত হইছে? বাড়ির লোক আইছে নি? কয়জন আসলেন অটোতে? ছয়জন। ছয়জন কি আহত? কই আসলে? আচ্ছা। আচ্ছা। কোন জায়গা থেকে অটো ধরছিলেন? কতজন আসলে? কতজন আসলো অটোতে? চারজন। কই যাইতেছিলেন? মশলা। এই নাম কি, যা আহত হয়েছে? বাচ্চাটার নাম? নাম কি? Baikhurao thikedarni wngwi samung khlaina thangthani chwng pherang nangwi srang saldi borok Semung Tripura mungwi langma chokha khoroksa Tiprasani. Baikhurao thikedarni wngwi samung khlaina thangthani chwng pherang nangkha Semung Tripura mungwi khoroksa Tiprasani. Bo Omorpurni thikedar Roton Palni wngwi samung khlaina thangmani chwng pherang line bondo wngjakno bahai khe chwng pherang nangkha abono twiwi swngmung kasajak. Santir Bazar Hangkor sakhamnokni Semul Tripurano belai sak haimani bagwi GB sakhamnogo refer khlai rohormani. GB sakhamnogo sak naijak tongtwtwino srang sal diboro bini langma chokha. Nukhungni bororok tabuk kha khamlaijak, o thikedarni bagwino langma chona nangkha hinwi. Kwrwini bagwi current samung tai masa. Imini age 2 bosorni age bo yathek baiwi GB hospital o 1 mas tongphaiha. Tabuk bo bosi current samungno tangwi accident wngo, Lokhisora ya lama dri bike khela dri. Ta cherok bo bro sani kainwi chwla bwsa lekha pora poreni ang tama khlai khlai tai. Bupha bo ayong laha, ang chakri tamang lai chara thai, tamang lai lekha pora khlai thai bono. Ano je kunu kiya line khlai bebasta khlai rwdi, jibonni bagwi, bwsa bwtwini bagwi. Ang to maha siriya, bupha bo lama soi khlaha. ঘটনা গত শুক্রবারে অ্যাক্সিডেন্ট কারেন্টে। এরা বলে line shutdown লওয়া হয়েছে। লাইন বলে শাটডাউন লওয়া হয়েছে। হয়েছে বলে কইছে, ওই যে উঠো। উঠে যেয়ে তার বলে ধরছিল, তখন বলে কারেন্ট ছিল না। ধরে সারি এরপরে 10 মিনিট পরে কারেন্ট আসছে, অ্যাক্সিডেন্ট করে গেছে। তারপরে ইয়ান থেকে বাইকখারা যে ইয়ান হসপিটাল ছিল, ইয়ান থেকে ঢুকেছি, ইয়ান থেকে শান্তিরবাজার, শান্তিরবাজার তো জিবিত রেফার। তো আজকে ডেথ। মারা গেছে কবে? মারা গেছে এসে আজকে 3টা বা আজকে মঙ্গলবার। কতদিন আসলো চিকিৎসা জিবিতে? জিবিতে আসলো এসে শুক্রবার থেকে। ওনার নাম কি? শ্যামল ত্রিপুরা। বয়স কত? বয়স হয়েছিল 25। কোনখানে বাড়ি? বাড়ি সালতা মনু নবকুমারপাড়া। থানা? থানা মনু বাজার। কাজ করতে কোনখানে গেছিল? কারেন্টে কাজ করতে গেছিল বাইখরা। কত বছর ধরে উনি কাজ করে? অনেক বছর ধরে। এই ঘটনার পরে ডিপার্টমেন্টে কেউ আইসেনি? না। কোনো খোঁজ খবর নিছেনি? কোনো খবর লইছে না। আপনারা এই বিষয়ে পুলিশে গেছেন, দ্বারস্থ হয়েছেন এখন অবধি? এখন হইছে না, আমরা ইনফরমেশন করুম। এখন থানা থেকে কথা কইব, এখন আমরা যে ডেড বডি যে লই গেলে, তারপরে যে কথা কইব। কি মনে হয়, লাইন বন্ধ থাকার পরে লাইন বন্ধ হওয়ার পরে বলছিল বলে লাইন তো এখন স্টাফরে কি দোষ হইব নাকি মালিক লগে, এখন তো কোনো কনফার্ম পাইতাছে না। অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, হেরা কি লাইন কনফার্ম বলে কইছিল, উঠি যাও, উঠি গেছে, মারা গেছে। কার আন্ডারে কাজ করতে হচ্ছে? এটা আশিস, আশিস কি? আশিস না, অসুর দা, ওই ব্লকের বাড়ি, শান্তিরবাজার ব্লক। উনি খোঁজ খবর নিছেন? আশিস তারা, আশিস। কোনো খোঁজ খবর নিছেনি? শুক্রবার বাই শনিবার আইছিল, আর আইছিল। এখন কার বিরুদ্ধে আপনারা কমপ্লেন করবেন? এখন বিরোধী তো, এখন তো মালিকও সাইডে আছে না, মালিকও সাইডে আছে না, এখন কারে ধরবো, কি করবো, আমি তো আশি বিষয়ে কিছু বলতে কয়জন কাজ করতেছিল ওই দিন? এরা অনেক দিন ধরে অনেক লোক আছে কাজ করে। কারোর সাথে কোনো সমস্যা ছিল না এমনিতে? কোনো সমস্যা ছিল না। আপনার কি হয়? আমার এটা বড় ভাই ছেলে। আজকে মারা গেছে কোন সময়? আজকে মারা গেছিল হইছে 1:10। Tabuk triple engine ni habango phano thongano kwlaima tongjao. Umor chakra Roshi Kumar Debbarma mungwi tabuk phano bata manya habangni bwkhaktwi. Ang belai dukho, ang thwimaya bai se ang tongsi. Ang kwthang tongma kuno lab kwrwi kha. O sorkar phaikhe bo kuno saisaio, kuno bata tata kutta manya. Tabuk triple engine ni hapango phano thongaro kwlai ma tongjajao umor chakra Rosik Kumar Debbarma mungwi. Tabuk phano bhata manya, bisi chiromwi thongaro kwlaijak Dholai hangkorni bising khopjak Mandichora twisa kotorni tongnai. Chongbari phuru simi neta montri hinjanairok vote ni bagwi kami kami amchai amchai thangwi vote sanna bagwi bhata rinai, ration card swnamwi rinai, nok huk swnamwi rinai, lama kaham swnamwi rinai, nwngjaknai twi kaham rinai hinwi kok rio. Phiyaba chongbari paikheno o kok rimarok pogwi thangbaio neta montri hinjaknairok. Chongbari paiwi achukthai manbai paikhe AC tolao achugwi aram aram khai sakni bihik bwsano simi tongthotok khe toniwi tonglaio. Hinkhe tangwi je bororokni vote bai achukthaio achugwi AC tolao aram khai achugwi ma tongmani borokno khai naikolya. Chongbari phuru simi muitu manjago tong kosong lukurokno. Tabuk omono naithai hapang tamo yapri seno takhuk Rosik Kumar Debbarmani phasing naharwi. Dadu, prothom nono district nono lamsogo, nini bumung kisa sakha. Ani bumung Rosik Kumar Debbarma. Ang bata maya, kuta maya. O bui maya seta ada sai hokai. Obono chai tongjago. Ang belai dukho, ang thwimaya bai se ang tongsi. Ang kwthang tongma kuno lab kwrwi. Ano kuno sorkar phaikhe bo kuno saisaio, kuno bata tata kutta manya. Ang haino tongjago. O bui maya ada sai kosa hokai. Obono majok ego chai ang ahaino tongjago. Salo phaisa chakhe machakha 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 machaya abai ang tongjago. Ang lukurok thani ang nong thani saisaio mano mankha ba ridi maya khai thwina se ang, ang thwibo maya ang abohai obostha wng tongkha. Ani kebo kwrwi kha, bihikbo kwrwi kha, bwsabo kwrwi, kebo kwrwi ang saichung. Ang ahaino nok bisingo, o ahai makhugwi tongo. Ang himwi manya, ang yakungbo osor, kuto osor, ang ani osubida. Ang tini buithani thangwi sorong korong naina himbo thangbo manya. Kuto maya, ang boroksa, ration card ko bono riwi kwrwikha par o. Bolai thangmani tabukbo sopaiya. Dikha kai tongkha, bo phaidiya, ration card ko ribaiya. Se ang tabuk mai machaya ahai kwlai tongo. Aha lukurokno thwi saimano. Hwnkhe nwng atwi sori hamya wngmani, mane, busuk bosor romwi nwng atwi khe thongo kwlai tong? Ang thongo kwlaimani tabuk bai 10 bosor rok kakha. 10 bosor rok. 10 bosor rok. Hwnkhe sorkar to thango phaio, swlaijak tongo, hwnkhe nono kebo phaina naiphikha je nini hai sorkar hoite kunu bata rok ma man? Bata sorkar hoite kunu bata bo manya. O tahi se manya ang. O nok khungsa rijaka, obo nok tangwi paikha ang. Nok buino tangwi boi, buino tangwi kha, buino seri rikha, lepe mani ya kutum ya buino langrao, buino jase khaio, ang kutto bisa ni ang ahai tongjago. Hingke chongmari phaiphuru rogo le nono kebo phai vote rok nana phai, vote rok nogo phai vote rok na phai? Vote rok rina phaikha khe, o phaio, abo kai nai, rinai, nono rinai hino. Riya, bata rinai, nono rinai, vote riphedi, gari tubuna ano naphaio. Gari tubuna naphaio, gari toboi, to sai riphaio. Vote riphaio. Ang o sochi. Hingke vote lai thangma yagulo. Hingke borok je nokni o para o Twisa Kotor area o je nok naikol tongnai borok, mane je o neta rok chongjaknai rok, borok pha phaikha, waisa pha phaikha bo? Phaiya. Kunu neta phaiya. O Stephen Sokra phai phuru, Stephen Sokra waisa vote ni bagwi phai phuru. Aphuru ano 500 rang ni kangkha. Asusi. Tei koi bo kunu neta phaiya. Neta teta kunta phaiya. Hingke nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang tabuk lukurok thani a sahajyo tongmano, tamano ang lukurok thani ang sanjago ta. Esiko. Norok khwnai mankha na, takhuk tei bukhuk song, norok no kisa chini takhuk okra dadu no, tamni hwnkhe bini bumung kha Rosik Kumar Debbarma, bo tabuk chini tong kosong tongnai lukurok eba khe chini Tiprasa hinjaknai rok, bono kisa chubajabai di norok, je mansa khoksa khoknwi phano chubadi bono kisa. Chwng chini North East Tripura ni mangpili o bini account number chwng chini TV screen o ri ribana, norok je mansa bono chubadi, chwng hambai. Raida chayati khe haching baniya khlaijak tongkha. Hasteo aswk khe sebokni biyal nangkha. Hapangni rijakma sebok khaito jotoni talikhao kwlaiya, phiya kubun samung khlai chanabo samung manthokya. Baniya khlai chanabo rang rini jwngjal. Aboni bagwi raida chayatwi khe mono twima rukungni hasing tisawi malkhung supung supungwi phalwi tonglaikha. Rang ajina bagwi raida chayatwi hasing phalmano twiwi sabono majra berna kwlai, hasing phalwi chanaino da yakheba haste hapangno da yasi suri majra berna kwlaikha. Tamoni bagwi sebokni biyal wngwi tong Tripura hasteo samung manthokya wngwi tong, tongkosok lukurok da ajina rwngya kwlaikha, yakheba samung tangna da seler baikha. দিদি, কি হয়েছে আপনারা এখানে? এই সকাল 6টার থেকে সন্ধ্যা 6টা অবধি বালুঘাটে যেতে যেতে আমরা রাস্তা, জলের পাইপ ভাঙ্গা একদম বাড়ি ঘর অবস্থা খারাপ। জলের পাইপ ভাঙ্গা বাড়ি ঘর ভাঙতাছে। কোন জায়গার লোকেশনটা? এটা মনু এওসি পাড়া। আচ্ছা, জলের পাইপ যেন ভাঙ্গা জল বাসেনি, এটা সে কেন, এটা কিভাবে এই জলের বড় পাইপটা? বালুর গাড়ি যাওয়া আসায়। বালুঘাট দিয়ে? বালুর গাড়ি যে যায়, হ্যাঁ। এই লেগা জলের পাইপ ফাটে। কোন জায়গার এটা? এটা গরনপাড়া। বালুঘাটটা কোনখানো? ওই তো এই বালুঘাট। পুরান গরনপাড়া। কতদিন ধরে এভাবে তারা কাজকর্ম, এখানে কাজ করছে? 1 বছর। আমরা কই ঠিক করে দেওয়া হলে ঠিক করে দেয় না, রাস্তা টাস্তা কিছু। এখন আপনারা কি পদক্ষেপ নেবে এই বিষয় নিয়ে? আমরা রাস্তাটা ঠিক থাকতো, বালু যাতে এইভাবে বড় গাড়ি যেন যায়, রাস্তা হলো ছোট, বালুর গাড়ি যায় বড় বড়, তাতে আমরা অনেক ক্ষতি হইতাছে। যিনি এখানে কাজ করে, ওর নাম জানেন আপনারা? না, জানি না। আপনার নাম দিদি? প্রতিভা পাল। এ পাড়ার নাম? পুরান গোডাউন পাড়া। কোন ব্লকের আন্ডারে? মনু। তাহলে আমরা গাড়ি আটকাইমু সব মেয়ে লোক মিললা, কারণ আমরা রাস্তাঘাটে যে টুকটুক, সাধারণ একটা টুকটুক যাইতে পারে না, একটা রুগী আইলে আমরা টুকটুক দিয়ে রুগী লিয়ে যাইতাম পারি না, এই রাস্তাঘাট ভাঙ্গা এমন পরিস্থিতি হইছে। কত পরিবার আপনারা এখানে বসবাস করেন? 300 পরিবার। তো আপনারা এই ব্যাপারে কি পদক্ষেপ নেবেন এখন? আমরা রাস্তাটা যাতে ভালো থাকে, গাড়ি যাতে বন্ধ হয়, বালুর গাড়ি। প্রশাসনের কাছে আমরা দাবি। এইটাই আমরা দাবি। যেহেতু আপনারা যেটা দাবি চাইছেন, এই আপনার মতো যদি উনি যদি না করেন, তো তো আপনার কি পদক্ষেপ নেবেন? আমরা সব মেয়ে লোক মিল্লা আন্দোলন করবো রাস্তাত বইয়া। দাদা, আমরা এখানো আজকে আইয়া দেখতে পাইছি যে মনু নদীর থেকে বালু তোলা হয়েছে। এটা কি লিগেল ভাবে করা হয়েছে? লাইসেন্স আছে নি? হ্যাঁ। যে কাজ করে তার নাম? সাহা, রাজু সাহা। কত বছর ধরে এখানে কাজ করে? না, না, আমি তো বেশি দিন হয়েছে না। না, না, আপনি না, আপনি কন্ট্রাক্টর। এ তো হয়ে গেছে পাক্কা। কদ্দুর, কেমন বয়স হইব? বছর খানেক হয়েছে নি না? এটা কি পারমিশন, লাইসেন্স আছে নি? হ্যাঁ, আছে, আছে, আছে। ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট থেকে লাইসেন্স আছে না? হ্যাঁ। নদী থেকে বালু তোলা পারমিশন আছে না? স্টাফ তো আইয়া গেছে, কিছুদিন আগে আইয়া গেছে, দেখতেও গেছে। আমরা এখানে পাবলিকের ওপিনিয়ন আমরা শুনতে পাইছি যে অবৈধভাবে এখানে বালু টানা হয়েছে, রাস্তা খারাপ করতেছে, হ্যাঁ, ধীরে ধীরে আস্তে আস্তে সাইডে ভাঙতেছে, এই নিয়ে তারা খুব দুঃখ প্রকাশ করতেছে। কি বলবেন আপনি এই বিষয় নিয়ে? আমি কি বলবো, এখন মালিক আইউক না, মালিকের লগে কথা কন। আপনার কি, আমরা কি, আমরা তো লেবার মানুষ, আমরা তো কোনো ইয়ে নাই না, আমরা তো কাজ করি, পয়সা পাই, হাজিরা পাই। আগে কোনো সময় এরকম পাড়ার লোক কেউ এসেছিল না এই সমস্যা নিয়ে? না। জানার মতো আপনার? আপনার নাম দাদা? শৈলেন দাস। ঠিক আছে, হ্যাঁ। Sebuk kwmama yagulo tabuk sak hamya wngjak khoroksa rwngphrwngnai. 2014 bisio court bai saklaijakmani ulo 10,323 jona phwrwngnairok sebok kwmajak baikha. O 10,323 ni bisingo baksaba khabaiwi sak sak langma sasubaikha, baksaba tabukbo wana poja bai gwdalwi rapjagwino tongbaikho. 10,323 bodolnino khoroksa sebok kwmajagwi rang rini biyalo kwlaiwi o phwrwngnai jora kolok romwi sak chaya wngjak tabuk sakhamnogo naijaknabo rang rini jwngjalo kwlaijak. Tabuk GBP sakhamnokni medicine blockni first floor 13 lombor seat o tongo phwrwngnai Madhav Debnath. Bini nok Khoirpur Bidhan Sabhani Keprampara amchaio. Sebok kwmama yagulo sak chaya wngwi kha baimani bisingtwi liver ni cirrhosis bemar wngjak tabuk. O tonghalok hamyani bagwi Madhav Debnath tei bini hik Montri okra Doctor Manik Sahano khulumlaikha bini bwsaino kisa misa chubanani bagwi. Madhav Debnath ni bihik teibo sakha, bithi bwrai belai morokmani bagwi rang ajiwi bwsaino nai tongo hinwi. Aboni bagwi bithi bwrai paidrop phano chubanani bagwi Montri okra Doctor Manik Sahano khulum kobok khe koilaijakha. আমি চিকিৎসা করতে পারি না, লিভারের অনেক ওষুধের প্রচুর দাম। চাকরি থাকাকালীন আমি যাওয়াই পারছি, আমি চিকিৎসা করছি। আমি চাকরি যাওয়ার নিজে সংসারে চালাইতে পারি না, তাই আমি অসুস্থ। উনি তো 10,323-এর একজন শিক্ষক আছিল, তো সেই চাকরি তো এখন নাই, কিভাবে মানে ওনার চিকিৎসা চলতেছে? বন্ধন থেকে লোন লইছি, লোন লইয়া চালাইতেছি। কত টাকা লোন নিছেন? 2 লাখ টাকার লোন লইছি। তো এই যে জিবিতে যে ভর্তি কতদিন যাবত? আজকে 8 দিন। 8 দিন। হ্যাঁ, গত মঙ্গলবারে ভর্তি করাইছি। এখন এই টাকা দিয়ে কি মানে চিকিৎসা মানে চলছে না বন্ধ আছে? এখন তো আমার কাছে টাকা নাই, আমি বাইরে নিয়ে আনছি এই টাকা দিয়ে সেটা। তো ওনার তো একটা সংগঠন আছে 10,323-এর, কেউ কি খোঁজ খবর নিছে ওনার? না, আজকে আপনারা আইছেন। স্বামীর এই অবস্থা, রাজ্য সরকারের প্রতি কি বার্তা রাখবো? রাজ্য সরকারের প্রতি আমার বার্তা, যাতে আমরা পরিবারটিরে বাঁচা। প্রত্যেকটা পরিবারের এই অবস্থা হয়ে গেছে, মানুষ চিকিৎসা করতে পারতেছে না, সংসার চালাইতে পারতেছে না, না রোগের চিকিৎসা করতে পারে। আমার রাজ্য সরকারের কাছে অনুরোধ থাকবো, প্রত্যেকটা পরিবার যেন বাঁচে, তাহলে একটু মানিক সরকার যদি একটু দেখে, মানিক সাহা, আমার অনুরোধ থাকবো প্রত্যেকটা পরিবারের যাতে তারা একটু দেখে। স্বামীর নামটা কি? মাধব দেবনাথ। বাড়ি কোন জায়গায়? পশ্চিম নয়াগাঁও গ্যাপরামপাড়া। উনি কোন স্কুলে কর্মরত আছেন? তেলিয়ামুড়া, কুঞ্জমুড়া এলপি স্কুল। আপনার নাম? আমার নাম রত্না সাহা। Chwng pherang twi lama hamya hinwi lahar kasulaikha. Salbrumni koktwma haino mungsa pherlaimung kwrwi srang salo chwng pherang kwrwini tekto nangmano hamrina bagwi nwngjaknai twini biyal, himjaknai lama kahamni bagwi lahar kasulaikha. Langmani chobao jwngjal nanglaijak lukurok. Haphango waire wai saphano mungsa khlaiwi rijakya, chwng pherangni dwkhwi tongwibo pala tongwibo buphruo chwng pherang phai, buphruo chwng pherang thang. Saslabwi se manya lukurok. Sal thango sal phaio chwng pherang kwrwi. Nwngjaknai twikhorni twirokbo ransawi thangbaikha tabuk. Haphangni rijakma supply pipeline ni bagwi simi se khakhlai laijak. Phiya A pipeline ni twi manna khe chwngpherang nango belaino dorok kuk, aboni bagwi amchaini hatio chwngpherangni habanok sanlaijak sal kolok romwi ganao habanok kwrwini bagwi chwngpherangni bagwi mungsaswk sannani nangkhe phainani nango Durga Shanti hatio. Phiya Durga Chomoni ni simi Kochusora jora belaino lama hamya. Aboni bagwi chwngpherang, twi tei lama o mungtham sanwi phungni simi lahar kasulaikha Komolpur Jamthung amchaio. Borokni sanmung manya sak o lahar kasujaknai hinwi sakha amchaini lukurok. Aboni bagwi babaini bwkhakni borokrokno lai manlailiya. Koktwma manwi khasigwi thanglaikha Durga Chomoni block ni officer rok tei naimwthangrok. আজকে আমরা জামথুম গাঁওসভা, এরপরে চাংকাপ, মেচুরিয়া, আদর্শ, জামথুম, বাগানটিলা, আমরা দীর্ঘ 2 মাস যাবৎ আমরা কারেন্ট ঠিক মতে আমরা পাই না। এক ফেজ পাইলে আরেক ফেজ পাই না, জল পাই না ঠিক মতে, আমরা জলের সাংঘাতিক সংকট। এই ইয়ে বুঝে আমরা আজকে পথ অবরোধ করছি এবং তার সঙ্গে আমরা যে এই রাস্তা কচুছড়া টু মহাদেব বাজার পর্যন্ত রাস্তা সাংঘাতিক শোচনীয় অবস্থা। এখানে যারা যাত্রী, যারা অসুস্থ, যারা রোগী আছে, তাদেরকেও আমরা ঠিকমতো আমরা হাসপাতালে পৌঁছাইতে পারি না। সেই কারণে আমাদের এখানে অনুরোধ, এখানে প্রশাসনের ইয়র থেকে আমরা ইয়ে করছি, আজকে রাস্তা অবরোধ করছি। এই রাস্তার অবরোধে যদি আজকে কোনো সুরাহা যদি না পাই, আমরা দীর্ঘ যতদিন পর্যন্ত আমরা এই সুব্যবস্থা যদি না পাওয়ার পর্যন্ত আমরা আজকে রাস্তা অবরোধ করব এবং আমরা ছাড়তামই না। হ্যাঁ। আর এই যে রাস্তা যে আপনি কইছেন, কতদিন যাবত ওইটা মেরামত হয়নি, কয় বছর যাবত? নাই নাই করলেও তো 10-12 বছর ধরে আমরা রাস্তার সাংঘাতিক অবস্থা, শোচনীয় অবস্থা। কয় বছর যাবত এই রাস্তাটা নির্মাণ করা হয় না? 10 বছর, 10-12 বছর ধরে আমরা এইভাবেই চলাফেরা করতেছি। সাংঘাতিক কষ্ট, রুগী টুগী আমরা নিতে পারি না, সেই কারণে অনেক রুগীও মারা গেছে আমাদের জামথুম এরিয়াত। শুধু জামথুম না, চাংকাপ, মেচুরিয়া, বাগানটিলা, আদর্শ সব ইয়ো মিলে চাইরা আমরা এই গাঁওসভার ইয়র থেকে রাস্তা আমরা সাংঘাতিক শোচনীয়। এই রাস্তা যাতে সুব্যবস্থা হয়, সেই জন্য আমি ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট এবং ডিএম এর কাছে আমাদের অনুরোধ, এই ইয়েটা যদি আমরা সুরাহা যদি না মিলে, তাইলে আমরা রাস্তা আমরা ছাড়তামই না যতদিন পর্যন্ত ইয়ে না হয়েছে। বিদ্যুতের সমস্যা আছে? বিদ্যুতের, এরপরে আমাদের এখানে জামথুমের সমস্যা, একটা কল জামথুম ইয়ে ইলেকট্রিকের কল দিতে গেলে আমরা শান্তিবাজার যেতে হয়, কিন্তু সেই কারণে আমাদের এখানে জামথুম বাজার একটা কল অফিস ব্যবস্থা করা হোক। যদি এইসব আমরা যে দাবিগুলা যদি পূরণ না হয়, যতদিন পূরণ না হয়েছে ততদিন পর্যন্ত আমরা রাস্তা রুকবো, আন্দোলন আমরা চালাইতাম, আর জোরদার আমরা আন্দোলন করবো। এই বলে আমাদের বক্তব্য। জলের ব্যবস্থা কি আছে আপনাদের? জলের ব্যবস্থা নাই, কারেন্ট নাই মানে তো জল নাই। ইলেকট্রিক থাকলে না, লাইন থাকলে না আমরা জল পাইতাম, জল পর্যন্ত নাই। আমরা কুয়া টুয়া একদম সব কিছু বন্ধ হয়ে গেছে। এখন সাপ্লাইয়ের উপরে নির্ভর, সাপ্লাই অনেক দিন ধরে বন্ধ, আমরা জল পাই না। সেই কারণে আমরা আজকে পথ অবরোধ করছি। এই পথ অবরোধের ইয়তা যদি আমরা কোনো সুরাহা যদি না পাই, আমরা যতদিন পর্যন্ত সুব্যবস্থা না হয়েছে ততদিন পর্যন্ত আমরা রাস্তা রুকছি এবং রুকবই। এখানে কয়টা ইয়ো গ্রাম বস্তি বা পঞ্চায়েত মিলে আপনারা করতেছেন রাস্তা অবরোধ? এখানে আমাদের এখানে চারটা পঞ্চায়েত আছে। কোন কোন পঞ্চায়েত? জামথুম, মেচুরিয়া, এরপরে চানকাপ, বাগানটিলা, এই গাঁওসভার মিলে আমরা ইয়ে করছি। এর লগে আরো অনেক গাঁওসভা আছে, তোমার সিম্বুকছড়া গাঁওসভা আছে, ইয়ে আছে। এই রাস্তার ইয়ের লগে আমরা সাংঘাতিক কষ্ট পাইতাছি, এই জন্য আমরা আজকে রাস্তা রুকো আন্দোলন ইয়ে করছি। ব্যাস। Tinini Kokborok koktwma aswk jorano, salbrumni koktwmani updates manna bagwi chwrai nai tongdi North East Tripura channel.